leikurinn fór rólega af stað meðan liðin þreifuðu fyrir sér. Breiðablik fékk svo fyrsta alvöru færi leiksins í seinni hálfleik. Boltinn barst til Birtu Georgsdóttur eftir hotspyrnu og hún náði góðu skoti en Anna Rakel Pétursdóttir sópaði boltanum á línunni og bjargaði marki. Fimm minútum síðar voru það svo valskonur sem brutu í sinn. Natasha Anasi með skot sem Guðrún Elisabeth potaði tánni í og stýrði í netið. Jasmín Erla Ingadóttir tvöfaldaði svo forustuna eftir stungusendingu inn fyrir vörnina frá Catherine Cousins. Caritas Tómasdóttir klóraði bakkan fyrir Breiðablik á annari mínútu uppbótar tíma en Valur vann 2-1 sigur og sinn 15. bikarmeistara titil. It's difficult. I mean, they're a very good side. They've got a lot of experience and they've just got that little bit of know-how that can see them over the line. There's something that we've got to find to win things. As I say, it was fine margins today. Valur sigursælasta liði í sögu keppninnar. Þær fögnuðu dátt þegar tekið var við titlinum og eru ekkert farnar að þreytast á því. Það var að þreyta til spurningum hvernig tilfinningin? Nei, hún alltaf ég góð. Þetta bara ólýsilegt og þetta bara alltaf markmið á hverju einu stári að taka inn þessa málma. Já, mér varst bara góða leikur á tveir góða leikum og bæði leikur vildi vinna. Ég varst við aðeins ofan á þessu leik og sem betur fer og þá einu unni við leikinn.